ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăt lĕ anai. Kơmơi hmâo bruă mă mă mơ̆ng tơlơi mơhing mơ̆ng anih čar rơngiao. Yua dah mơ̆ng anih čar rơngiao lĕ ră anai nă arăng tui sem lăng kơ bruă ƀơi anih Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ mă bruă lĕ tơgit gai kơ tơlơi hơdip tui sem lăng ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông, ayŏng adơi mĕt wa khul ƀôn sang, kiăng mơtă mơtăn ƀiă kơ tơlơi hơdră mă mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh, Yuan ră anai mĕt wa. Tui kơmơi kiăng kơčưm tơlơi yăt lĕ anai ñu rŭng pơmă. Rĭm mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta, Dega ta, hmâo tŭ sang krư̆ laih. Hmâo đuaĭ Campuchia laih, hlâo mă thŭn 2001. Hmâo ur krao laih, đa nao Campuchia, đa dŏ pơ sang, đa ñu mă krư̆. Anŭn anai dŭm dân số, danh sách anŭn lĕ hơnai lĕ arăng pơƀut abih bang kơ thâo. Ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum Liên Hợp Quốc, tơña mă bruă. Ñu iâu ƀing tơpul ñu mă bruă anai lĕ anŭn ƀing tơpul mă bruă ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới. Kơ tơlơi tui duah sem ñu iâu tù nhân lương tâm anŭn. Samơ̆ đối với Việt Nam ră anai ayŏng adơi mĕt wa, ñu ƀu yap ôh, ƀu hmâo mơnuih lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo mơnuih tù nhân lương tâm ôh. Kơnơ̆ng tù nhân lĕ ñu lĕ, tơlơi tù nhân soh tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam, chính quyền Việt Nam, anŭn arăng mă. Anŭn tơlơi soh tơlơi phiăn anŭn lĕ arăng yua dah hơnai lĕ dŭm hră mơar. Tui ñu mă krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang Dega đa 10 thŭn, đa 5 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn. Lu mơkăn dơ̆ng. Tăp năng ñu hmâo krư̆ ôh, ñu brơi kơ quản chế tại gia. Kơ thâo mă blan dua wơ̆t, blan pă wơ̆t, nao pơ să, nao ký kết, hăng ta ñu, nao ký kết lĕ ƀu brơi plơi dih, nao plơi dih, ƀu brơi plơi dih, nao plơi dih. Ƀu. Ñu tŭ ngă pơkah phung. Ñu tŭ pơkah djuai mĕt wa. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ đưm đă ră hlâo dih ta rŭng răng pơmă kơ hơdră Yuan ngă kơ ta. Samơ̆ truh ră anai lĕ ñu či bưp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu či bưp hậu quả kơ ñu ứng xử người dân bản địa tại chỗ anŭn. Anŭn rơnŭk ơi yă mĕt wa khŏm tơ̆n đưm đă ră hlâo dih mơak mă. Pă ai kiăng nao, pă ai kiăng dŏ, ƀu hmâo pô hlơi tơña hrăm ar ôh. Samơ̆ truh rơnŭk Yuan dŏ hăng ta hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Yuan dŏ hăng ta lĕ, ñu tui tơña hrăm ar. Plơi pă, huyện pă, xã ƀơi. Tơdah ih kiăng ih dŏ plơi ataih, ih dŏ ƀơ̆ng plơi ku. Ih nao ngui pă Krông Pa, ƀôdah ih nao kơning Dak Lak, hiư̆m pă. Ih khŏm lĕ thâo pô thôn trưởng ñu mơ̆n, pô xã ñu anŭn. 3 mlam hă 4 mlam ƀôdah 1 blan hă ih dŏ. Hră thẻ căn cước ih anŭn khŏm nao nộp kơ ñu lŏ. Pơ abih bang mơ̆ng plơi ră thâo sel, pô anŭn mơ̆ng plơi anŭn ñu dŏ anai plơi ataih. Anŭn hơnai ană ƀôn sang hơnai rŭng pơmă. Ƀu khĭn dŏ hyu tăp năng ană djai, tăp năng ayŏng adơi hmâo bruă. Nao ngui plơi dih plơi anai. Ƀu khĭn ôh. Tơdah hmâo lĕ mơ̆ng ñu, ƀôdah ñu bưp tơkah lian ñu pă ñu mă, ñu thu teh gơ̆. Laih ñu čăm piêng gơ̆. Ñu lĕ gơ̆ hyu truyền đạo, ƀôdah truyền, đó là xuyên tạc kơ tơlơi đảng kơ ñu pô. Anŭn hơnai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang kăm thâo čruk lan, hơget Yuan ñu huĭ pơmă ană ƀôn sang Dega. Yuan lĕ ñu huĭ kơ tơlơi gum gôp anai ñu huĭ pơmă. Anŭn hơnai arăng pŏk pơjơlan, Yuan pia bật đèn xanh kơ mơnuih ƀôn sang Dega ta pă tơnao pă tơdŏ ta tui mơdah đĭ kơ tơlơi sat tơ ñu. Laih dơ̆ng dŭm ƀing dŏ sang krư̆, dŭm ƀing đuaĭ Campuchia, dŭm arăng ñu dŏ theo dõi chặt chẽ anai hơnai lĕ lu tơbiă đuaĭ yơh. Ƀu dưi dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tui ôh. Anŭn ƀă. Anŭn ñu rŭng pơmă. Laih dơ̆ng mơ̆ng thưr mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh. Hơdră, tơ kơ mơ̆ lĕ răm brơi, răm brơi, răm dih kơ mơ̆ng tăk mơ̆. Lơ 15 blan 6 anai ta ƀuh. Ta hmâo thâo, kơ hơdră, arăng trŭn. Yua hơdră chính sách của Mỹ lĕ ñu quan tâm đặc biệt, ñu iâu đấu tranh tôn giáo nhân quyền. Bất cứ lŏn čar ƀơi. Anŭn hơnai mơ̆ng anih tring Nam Á. Lŏn čar pô lĕ, ta ƀuh hơnai lĕ Trung Quốc và Việt Nam. Trung Quốc ñu đàn áp những người Hmông Mỹ, yua hăng tơlơi đaŏ, ƀu brơi đaŏ kơ tơlơi kual hơjăn ôh. Laih dơ̆ng mrô sa, mrô dua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu lĕ abih bang čang jai kơ dŏ, bruă Tổng thống nước Mỹ. Ñu lĕ bất cứ quốc gia ƀơi. Kâo či ƀuăn, či pơkra brơi kiăng hăng tơlơi tơm tư̆. Ƀu brơi ƀu hlơi tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀu dŏ. Laih tơlơi hơdip ñu pô, khŏm hmâo tơlơi geh găl tơlơi phiăn ñu pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, kah phung, laih pô ngĕt tơdruă ƀơi ngă pô. Anŭn. Anŭn ta hmâo tơlơi Yuan pia hy vọng kơ tơlơi hơdră khua Mi Tổng thống Donald Trump anai, ñu mă bruă. ñu mtlaih ƀing phung đaŏ. Yua lĕ chính sách của Mỹ anai lĕ lăm 1 năm dŭm tỷ, kơ tơlơi prăk arăng či, kơ prăk či ƀing tơlơi hoạt động vì bảo vệ cái nhân quyền tôn giáo anai. Anŭn hơnai các nhân viên Liên Hợp Quốc, hơnai bất cứ nước Thái, ƀôdah bất cứ čar mơkăn. Čar ƀơi tơ arăng kơñăm mă bruă anŭn kiăng bảo vệ những người đấu tranh vì tôn giáo, vì niềm tin của họ ñu lĕ, ƀuh yơh. Brơi ƀu hmâo pô hlơi ôh, tơdah pô hlơi đàn áp anŭn lĕ ñu sứ kơ mă bruă lăm čar anŭn, khŏm hmâo brơi lĕ rơngai. Anŭn tui Việt Nam hơnai ñu ứng xử ñu lĕ, ñu pă ñu lĕ, ñu lĕ lăm čar Việt Nam hmâo lĕ rơngai lĕ đaŏ lĕ. Djăp tring djăp anih hmâo sang jơnum. Samơ̆ sang jơnum anai ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Sang jơnum ƀu djơ̆ kơ sang jơnum kơ pŭ kơ Ơi Adai ôh. Sang jơnum kơ pŭ kơ rup trah Hồ Chí Minh ñu. Lĕ arăng trước ñu tiên thờ Đảng trên hết, thờ Đức Chúa Trời sau ñu lĕ, ƀuh. Yua hơget lĕ. Anŭn mơ̆ djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi tự do tôn giáo anŭn, tự do tín ngưỡng anŭn. Hơnai rĭm plơi hơnai. Ñu yơh kơ hĭ, ñu huĭ, ñu thâo hlâo lĕ hơdră arăng trŭn kơ bruă tơlơi anŭn. Prăp met arăng hĭ trŭn ñu yơh thông tin tự do, thông tin báo chí anŭn lĕ. Bộ Ngoại giao Mỹ hmâo ký hră lĕ brơi kơ Việt Nam, brơi ƀing thông tin báo chí arăng trŭn djăp anih. Trŭn djăp anih lĕ kiăng tơña kơ ƀing dŏ đấu tranh hlâo ñu mă kơ ñu đa brơi glĕ. Đa dŏ Campuchia đa glĕ, đa dŏ Thái đa glĕ. Hiư̆m pă ñu ƀuh tơlơi hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hơdip hăng tơlơi tơblư̆ tơlơi anŭn mơ̆. Kơ tơlơi yơh glĕ anai, abih bang bruă ta ƀuh lĕ, hơnai Yuan ñu rŭ mă ñu kiăng pơƀut abih bang. Samơ̆ tơlơi ñu pơƀut anai abih hmâo ƀuh abih. Anŭn anai hmâo phrâo kơ anih kring huyện Phú Thiện. Nao wai, yua dah pô anai lĕ ƀu hmâo nao mŭt kơ pô hội thánh Tin Lành Việt Nam ôh. Leh dơ̆ng, pô anai hmâo mơ̆, ñu kơ lĕ ih mơnuih đaŏ Đêga. Anŭn tơlơi ñu lĕ đaŏ Đêga, ih ƀuh. Anŭn ƀu djơ̆ Jrai tơlơi Yuan pô lĕ. Ñu thâo mơ̆ Đêga lĕ lĕ. Đêga chính thức kơ ta pô yơh. Pô ñu ñu kơ ta lĕ đaŏ Đêga hiư̆m pă lĕ. Ta mơnuih Đêga jing đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn kơ jing. Pơ sang jơnum ñu čih mơsĕ mơ̆. Sang jơnum hă anai lĕ ih pơtô pơtô pơdah pơhiam pơhiăp Ơi Adai. Ñu brơi ta ƀôn sang Đêga ta, ta ƀuh ƀing ñu ôh. Ƀing ñu hmâo đaŏ ôh. Brơi ta ngă dơ̆ng ta, pơtô dơ̆ng ta. Samơ̆ ƀu blơi ră ruai ôh kơ tơlơi keh găl mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih. Ruai keh hăng pơhiăp Ơi Adai bơni kơ đảng đôč. Yua mơ̆. Anŭn lăk răng răk pơhiăp Ơi Adai, hrơi tlâo, ƀôdah hrơi rơma, ƀôdah hrơi tơjuh. Tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hiư̆m pă ñu tơm. Hơdră anŭn lĕ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, brơi kah ñu tơdah. Tơdah ih mă hơdră pơkŏn. Anŭn, tơdah pơtô, leh dơ̆ng pơblang, leh dơ̆ng ƀơi anăp ană ƀôn sang. Ƀu hmâo ôh hră ñu brơi trŭn anŭn lĕ. Ñu či iâu anŭn pơ xã, ƀôdah iâu huyện điều tra. Anŭn hơnai tơm ƀing ană ƀôn sang Đêga ta tơm mŭt kơ tơpul Yuan anŭn, ñu khŏm thông qua kơ đảng. Tăp năng hrơi tơjuh ñu mă bruă Ơi Adai, hrơi sa hrơi dua lĕ ñu tơm mă bruă công an. Ñu tơm pơ yơh. Jing mă bruă dua čô khua. Anŭn tơlơi abih bang bruă hơdjơ̆ mơ̆ hơdră. Wơ̆t công an mơ̆, wơ̆t mục sư ñu găl mơ̆. Ta ƀuh tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Wơ̆t kâo wơ̆t ih thâo mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu thâo mơ̆ tơlơi soh tơlơi anŭn. Ñu lĕ čang čê kâo hơdip anai kâo mă mă tơlơi anŭn. Pơ tơdah kâo ƀuh ngă anŭn kâo dŏ ƀơi pla tơngan ñu kâo jing. Mơ̆ hmâo phara mơ̆ tơlơi đaŏ tơlơi čar jing đuč đač. Đaŏ kơ lŏn ala, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Mơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai. Ih thâo laih. Kơnơ̆ng ha čô Ơi Adai ƀu hmâo yang pơkŏn ôh, hmâo pluh mơta tơlơi phiăn, ñu hmâo tah ta laih. Samơ̆ yua hơget lĕ ta mă bruă ƀu djơ̆ ôh, tơlơi Ơi Adai thâo mơ̆ kâo, ƀu djơ̆. Ơi Adai ñu thâo lĕ ih, samơ̆ yua hơget ih ƀu thâo krăn ôh hơdră Ơi Adai. Yua anŭn hơnai Yuan ñu lợi dụng mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu pô ƀu brơi ană ƀôn sang ta đaŏ. Kơnơ̆ng brơi ƀing đaŏ leh dơ̆ng hră Rôm črăn 13. Ñu pơtă, mơ̆ng 1 truh lĕ 6, mơ̆ng 7. Ta ƀuh. Tŭ lĕ rơma, ñu pơtă hiư̆m pă ƀuh ñu. Ñu lĕ ƀing tơpul đaŏ khŏm kơkuh pơpŭ kơ ƀing mơnuih kiă kriê wai lăng. Yua kơ lĕ, hră anŭn ñu yua kơ mă. Leh tơ kơnuk kơna Ơi Adai, Ơi Adai, Ơi Adai mơ̆ ruah ñu lĕ. Ƀu djơ̆ mơnuih ruah, Ơi Adai brơi ruah. Samơ̆ lĕ ta thâo lĕ ñu lĕ Ơi Adai ruah. Ñu lợi dụng kơ Ơi Adai anai yơh, ƀu brơi ană mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Brơi ană mơnuih đaŏ kơ mơnuih. Anŭn. Leh dơ̆ng jơlan 6 ta ƀuh leh, jơlan 6 truh jơlan 7. Gưt năng gưt, tui năng tui ta đaŏ. Ƀu djơ̆ ta thâo leh ta đaŏ Ơi Adai, ta tui pơplĕ, tui pơplĕ ta soh mơ̆n. Ñu sa čô kơnuk kơna anŭn ñu ngă bruă djơ̆. Ih kơkuh pơpŭ. Pô ñu ngă bruă ƀu djơ̆ ñu brơi ană pơdjai mơnuih ơm. Brơi kơkuh rup trah trah ñu ơm. Ih ơm, ñu ƀu khăp kơ anai yơh. Yua mơ̆ng anŭn pluh mơta tơlơi juăt mơ̆ lah. Ih anăm hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp kâo. Samơ̆ ih đaŏ mơ̆. Samơ̆ ih anăm hmâo hĭ yang rup trah dơ̆ng djơ̆ mơ̆. Yua anŭn mĕt wa, mơi tlaih čun anŭn tơlơi yit lĕ biă ruă ruê, brơi ƀing čô, kơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang. Tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ kah pôl dih, ƀu hil pôl anai ôh, samơ̆ abih bang bruă brơi răng, ta hơdip mơ̆ng Yuan. Anăm mĭn lĕ kâo tŭ hmâo tơlơi đaŏ ih kâo, hmâo Ơi Adai pap ƀu hmâo. Hmâo laih tơlơi đaŏ, Ơi Adai pap ta tăm tăm mă bruă djơ̆ kơ Ơi Adai ñu pap. Tơdah ih mă bruă ƀu djơ̆ ih kơkuh rup trah Ơi Adai ñu pap, Ơi Adai ñu pap. Tui bruă lŏn ala ih thâo laih. Laih dơ̆ng ih tui gưt kơ lŏn ala, lŏn ala tui jum ih. Anai yơh. Pơ ih đaŏ kơ Ơi Adai, lu arăng hil. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi mơ̆n kơ abih bang bruă ta ngă. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn ƀing dŏ sang krư̆ laih hlâo adih. Ƀing đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ klĕ hĭ, đa dŏ kiă kriê Yuan dŏ wai lăng hơnai. Brơi ih thâo pơmĭn kơjăp, anăm lĕ lu tơ ñu ôh. Yua ră anai Yuan ñu abih jơlan ñu laih. Abih thŭn blan mông ñu laih. Yua thŭn blan anai ră kơñăm mă bruă ană ƀuôn sang Dega ta, kiăng tlaih abih bang ană čar kơmar Dega ta či kuat aja. Anŭn mơi čih tơ anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang, mơ̆ng tơ mơi ƀung đĭ, tơlơi yit lĕ, mơ̆ng tơlơi hil phrâo krăp prơmô, pơkơjăp kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Bơni ƀuôn sang.